Modalverben, modal verbs. It's time to review the conjugation of modal verbs. Let's start with müssen. How do you say, I have to drink a lot of water? Ich muss viel Wasser trinken. You have to drink a lot of water. Du musst viel Wasser trinken. And he has to drink a lot of water. Er muss viel Wasser trinken. We have to work today. Wir müssen heute arbeiten. You all have to work today. Ihr müsst heute arbeiten. And they have to work today. Sie müssen heute arbeiten. So that's ich muss, du musst, er muss, wir müssen, ihr müsst, sie müssen. Können. I can already swim. I'm already able to swim. Ich kann schon schwimmen. You can already swim. Du kannst schon schwimmen. And he can already swim? Er kann schon schwimmen. We cannot see it. Wir können es nicht sehen. You all cannot see it. Ihr könnt es nicht sehen. And they cannot see it. Sie können es nicht sehen. So, ich kann, du kannst, er kann, wir können, ihr könnt, sie können. Now, möchten, I would like to see my girlfriend. Ich möchte meine Freundin sehen. You would like to see my girlfriend. Du möchtest meine Freundin sehen. And he would like to see my girlfriend. Er möchte meine Freundin sehen. We would like to drink a cup of coffee. Wir möchten einen Kaffee trinken. You would like to drink a cup of coffee. Ihr möchtet einen Kaffee trinken. They would like to drink a cup of coffee. Sie möchten einen Kaffee trinken. Ich möchte, du möchtest, er möchte. Wir möchten, ihr möchtet, sie möchten. The next one is sollen. How do you say, I was told to buy bread. I'm supposed to buy bread. Ich soll Brot kaufen. You're supposed to buy bread. Du sollst Brot kaufen. And he's supposed to buy bread. Er soll Brot kaufen. We are supposed to come into the office. Wir sollen in das Büro kommen. You are supposed to go into the office. Ihr sollt in das Büro kommen. And they are supposed to come into the office. Sie sollen in das Büro kommen. Ich soll, du sollst, er soll, wir sollen, ihr sollt, sie sollen. Dürfen, to be allowed. I am not allowed to be so loud.
Ich darf nicht so laut sein. You're not allowed to be so loud. Du darfst nicht so laut sein. He is not allowed to be so loud. Er darf nicht so laut sein. We are allowed to be on the phone for a long time. Wir dürfen lange telefonieren. You are allowed to be on the phone for a long time. Ihr dürft lange telefonieren. And they are allowed to be on the phone for a long time. Sie dürfen lange telefonieren. Ich darf, du darfst, er darf, wir dürfen, ihr dürft, sie dürfen. And the last one is wollen. I do not want to eat the salad. Ich will den Salat nicht essen. You do not want to eat the salad. Du willst den Salat nicht essen. He does not want to eat the salad. Er will den Salat nicht essen. We want to eat chocolate. Wir wollen Schokolade essen. You want to eat chocolate? Ihr wollt Schokolade essen and they want to eat chocolate. Sie wollen Schokolade essen. Ich will, du willst, er will, wir wollen, ihr wollt, sie wollen. And at the end we will do a short gap filling exercise. I want you to fill in one of these modal verbs, one that fits well. In the PDFs to download, I will give you some alternatives. Of course, you always have several possibilities. You can say, I want to have ice cream. You can say, I have to have ice cream. I am allowed to have ice cream. Just pick one that fits well and use the right conjugation. Yeah? So, number one, mein Computer ist kaputt. Ich einen neuen Computer kaufen. You could say, I have to buy a new computer. Ich muss einen neuen Computer kaufen. Number two, I am sick and I cannot work. Ich bin krank und nicht arbeiten. Ich bin krank und kann nicht arbeiten. Ich meinen Geburtstag in New York feiern. For example, ich will meinen Geburtstag in New York feiern. Number four, meine Mutter sagt, ich zum Supermarkt gehen. Meine Mutter sagt, ich soll zum Supermarkt gehen. She tells me to go there. Number five, meine Mutter sagt, ich nicht allein nach Paris fliegen. How do you say, I'm not allowed to fly to Paris on my own? Ja, meine Mutter sagt, ich darf nicht allein nach Paris fliegen. And the last one, ich am Wochenende im See baden. Ich will oder ich möchte am Wochenende im See baden. Gut. Have you seen that we have a free membership on germantogo.com? I would love to have you join as a member. More information in the description below. Tschüss!